الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال الله تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jemaah Jumat yang insyaallah dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan khutbah kali ini, marilah kita sama-sama merenungkan salah satu ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal ayat 33, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Yang artinya Allah Subhanahu wa taala tidak akan membinasakan satu kaum, tidak akan memberikan azab kepada satu kaum, wa anta fihim, apabila engkau Muhammad hadir di tengah-tengah kaum itu. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah tidak akan membinasakan satu kaum, Allah tidak akan menurunkan bencana azab kepada satu kaum apabila kaum itu senantiasa beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini salah seorang sahabat Nabi yang diberi gelar Ni'matur Jamanul Quran wa Bahrul Ulum, si kesik-kesik dapat tafsirina akuranginan nia tasik dapat disengenge, sebaik-baiknya penafsir di kalangan para sahabat, dan diberi gelar lautannya ilmu. Dalam hal ini sahabat Nabi yang bernama Abdullah ibnu Abbas memberikan penjelasan terhadap ayat Allah tersebut, bahwa ada dua kunci, ada dua jalan yang Allah berikan kepada umat Rasulullah agar umat Rasulullah jauh dari yang namanya bencana dan musibah, jauh dari yang namanya siksa. Apa itu? Kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah umat. Dan yang kedua adalah memperbanyak taubat, memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, salah satu contoh bukti bahwa kehadiran Nabi, kehadiran Rasulullah di tengah-tengah satu umat akan menjauhkan umat itu dari yang namanya kebinasaan. Salah seorang sahabat Nabi yang bernama Khalid bin Walid, Khalid bin Walid diberi gelar Saifullah, pedangnya Allah, pedannafung Allah Subhanahu wa taala. Ratusan peperangan yang diikuti oleh Khalid bin Walid
sekalipun tidak pernah dikalahkan oleh musuh. Bahkan satupun musuh tidak mampu membinasakan Khalid bin Walid. Suatu ketika ditanya, apa rahasianya wahai Khalid, sehingga engkau begitu jago untuk berperang, tak satupun musuh mampu membinasakan engkau di tengah-tengah peperangan. Maka ternyata rahasianya, hadirin yang dirahmati oleh Allah, pernah suatu ketika icukur igemana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Khalid bin Walid mengambil 7 lembar rambutnya Nabi, lalu kemudian menempelkan di tubuhnya Khalid bin Walid. Tungka melo yo kama musuh, dia tempelkan di tubuhnya Khalid bin Walid. Kenapa? Karena begitu dia yakini ayat Allah, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan membinasakan satu kaum apabila engkau Muhammad hadir di tengah-tengah umat itu. Kata Khalid bahwa saat ini aku mau pergi berperang dan aku bersama dengan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada rambutnya Rasulullah menempel di tubuhku. Itu artinya aku bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah tidak akan pernah membinasakan aku di tengah-tengah peperangan. Pertanyaannya, hadirin yang dirahmati oleh Allah, saat ini sudah tidak ada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lagi wujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tubuhnya Rasulullah tidak ada lagi di tengah-tengah kita. Rambutnya Rasulullah sudah tidak berada di tengah-tengah kita. Apakah itu berarti memang wajar kalau umat ini seringkali diuji dengan bencana demi bencana, banjir, tanah longsor, gempa bumi dan sebagainya? Apakah memang itulah jawabannya mengapa begitu banyak bencana? Karena memang sudah tidak ada lagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah kita. Maka ulama kita memberikan penjelasan bahwa salah satu cara menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya secara fisiknya Rasulullah hadir, akan tetapi caranya menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah umat ini agar Allah menjauhkan umat ini dari yang namanya bencana dan musibah adalah perbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan banyak-banyak bersalawat kepada Rasulullah, maka itu artinya kita menghadirkan Rasulullah dalam kehidupan kita. Apapun yang kita lakukan, hadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insyaallah segala urusan kita dijauhkan dari yang namanya musibah dan bencana. Hadirin yang dirahmati Allah, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan, man shalla alayya 3 marratin kulla yawmin wa 3 marratin kulla lailatin, siapa yang bersalawat kepada aku 3 kali siang 3 kali malam, artinya 6 kali bersalawat sehari semalam kepada aku, kata Rasulullah, hubban wa syauqan ilayya, karena cinta dan kerinduan yang mendalam kepadaku, kana haqqan 'ala Allah ay yaghfir dzunubahu tilkal laila wa dzalikal yaum, maka wajib bagi Allah untuk menghapuskan seluruh dosa-dosanya, dosa-dosa yang dilakukan di siang hari dan dosa-dosa yang dilakukan di malam hari. Artinya salawat kepada Rasulullah 3 kali siang 3 kali malam menjauhkan kita dari yang namanya dosa-dosa. Kalau kita sudah jauh dari dosa-dosa, maka pasti rahmat Allah akan hadir dalam kehidupan kita, maka Allah akan menjauhkan kita dari segala bencana dan musibah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, ternyata salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya menjauhkan orang dari yang namanya musibah dunia, tapi terlebih-lebih lagi nantinya musibah di alam kubur sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Ada salah sebuah kisah, ada sahabat Nabi yang diberi gelar al-asyiqina fin Nabi. Ada sahabat Nabi yang diberi gelar orang yang paling cinta kepada Nabi, orang yang paling merindukan Nabi. Apapun yang dilakukannya pasti selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia berbaring, dia bersalawat kepada Rasulullah, dia duduk bersalawat kepada Rasulullah.
dia berdiri bersalawat kepada Rasulullah. Apapun ingin dilakukan, pasti bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika sahabat ini mau pergi memancing. Ketika dia ambil pancingnya, dia bersalawat kepada Rasulullah. Dia jalan-jalan ke tempat pancingan, dia bersalawat kepada Rasulullah. Dia pasang umpannya, dia bersalawat kepada Rasulullah. Dia buang umpannya, dia bersalawat kepada Rasulullah. Dia tarik-tarik pancingnya, dia bersalawat kepada Rasulullah. Gangkanna runtuk balelopo, barakakna salawai. Ketika mendapatkan ikan besar, ikan ini hendak dibawa pulang ke rumahnya. Riwattunna melok na wattay robalewe de nanrai bangkung, sehingga dia naikkan di atas api yang membara. Ternyata ikan itu pun tidak mampu dimakan oleh api, sehingga sahabat lari menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, "Ya Rasulullah, ada kejadian yang mengagetkan bagiku wahai Rasulullah." Kata Rasulullah, "Apa itu kejadiannya wahai sahabatku?" Kata sahabat, "Aku mendapatkan ikan. Ketika hendak ku potong itu ikan tidak mampu termakan oleh parang. Ketika hendak ku bakar itu ikan tidak mampu terbakar oleh api wahai Rasulullah." Rasulullah hanya bertanya, "Apa yang engkau amalkan? Apa yang selalu engkau baca dalam kehidupanmu?" Maka sang sahabat menjawab, "Demi Allah dan Rasulnya, tidak ada aktivitas yang aku lakukan kecuali senantiasa aku barengi dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika aku ambil pancing, aku bersalawat kepada Rasulullah. Pergi ke tempat pancingan, aku bersalawat kepada Rasulullah. Aku pasang umpan, aku bersalawat kepada Rasulullah. Aku dapat ikan, aku bersalawat kepada Rasulullah. Ketika hendak ku potong itu ikan, aku bersalawat kepada Rasulullah. Ketika hendak ku bakar itu ikan, aku bersalawat kepada Rasulullah." Maka apa kata Rasulullah? "Gara-gara amalan engkau membaca salawat kepada Rasulullah, napai balewe mangkalinga kuma salawat lori Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bale de nanrei bangkung, bale de nanrei api. Apatah lagi kalau engkau sahabatku, engkau umatku yang senantiasa mengamalkan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka seluruh bentuk musibah bencana akan jauh dari kehidupanmu apabila engkau senantiasa mengamalkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Luar biasanya salawat. Allah memerintahkan salat tapi Allah tidak salat. Allah memerintahkan zakat tapi Allah tidak mengeluarkan zakat. Allah memerintahkan melaksanakan haji tapi Allah tidak melaksanakan haji. Tapi Allah memerintahkan salawat kepada Rasulullah, dan Allah sendiri yang pertama langsung bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa yang membuat kita malas bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Salawat itu pendek. Cukup kita membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ataukah kita membaca Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Itu sudah disebut dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun di antara salawat ada salawat yang paling mulia. Yang mana salawat yang paling mulia? Salawat yang langsung diajarkan Nabi kepada para sahabatnya, yang disebut dengan salawat Ibrahimi, yang dibaca pada tahiyat terakhir sebelum kita salam. Apa itu? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itulah salawat yang paling mulia di antara salawat-salawat yang lainnya, karena itulah yang langsung diajarkan Nabi kepada seluruh sahabatnya. Hadirin jemaah Jumat yang dirahmati dan dicintai oleh Allah. Kemudian yang
kedua yang dapat kita lakukan agar Allah menjauhkan kita dari yang namanya musibah dan bencana adalah memperbanyak istighfar, memperbanyak taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita yakin dan percaya bahwa kita adalah manusia biasa yang tak luput dari dosa dan kesalahan. Tak satu pun manusia yang tidak pernah berdosa. Kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Sininna anak pun Adam puramana madosa, tapi si kesin na tahu madosai, si decet na tahu madosai. Ya naritu ata yang senantiasa beristighfar memohon ampun kepada Allah setiap kali dia melakukan yang namanya dosa. Yang harus kita yakini hadirin yang dirahmati oleh Allah, si puega egana dosa ta lebih maega pi adam pengenna fung Allah taala, si puraja rajana atas salata lebih maraja pi papujinna fung Allah subhanahu wa taala lauri sininna atanna. Maka dengan banyak-banyak bersalawat kepada Rasulullah, banyak beristighfar pada Allah subhanahu wa taala, kita diampunkan dari yang namanya dosa-dosa, maka kita akan dijauhkan dari yang namanya musibah dan bencana. Ada amalan yang diberikan Rasulullah agar kita dalam sehari semalamnya senantiasa diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dari segala dosa-dosa. Kata Rasulullah, man qala ila firashihi, siapa yang ketika hendak tidurnya riwattunna melok matinro, qala dia baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Siapa yang ketika hendak tidurnya dia baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufirat dzunubuhu walau kanat mithla zabadil bahri, diampunkan seluruh dosa-dosanya meskipun dosa-dosanya banyaknya seperti dengan busa yang ada di lautan. Sebagai kesimpulan hadirin yang dirahmati oleh Allah, mari kita sama-sama senantiasa menghadirkan Rasulullah dalam kehidupan kita dengan cara banyak-banyak bersalawat kepada Rasulullah dan senantiasa mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Dan yang kedua, agar Allah jauhkan kita dari yang namanya musibah dan bencana adalah memperbanyak taubat kita, istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita selamat dunia, terlebih-lebih lagi diselamatkan oleh Allah di akhirat kelak. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في إندونيسيا. اللهم انصر المسلمين
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه